upāyodāyinī. Na ācayagāmi, na abyākatadhammapaṭisandhi vācayagāmi, na vācayagāmi abyākato dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā pañca. Na taṅkhaṇa kusaladhammapaccayā bhikkhu kusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā ca. Na taṅkhaṇa akusaladhammapaccayā neva taṅkhaṇa bhikkhu akusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na taṅkhaṇa abyākatadhammapaṭisandhi vācayagāmi, na vācayagāmi neva taṅkhaṇa bhikkhu abyākato dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā pañca. Na maggāsana kusaladhammapaccayā maggato kusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā nava. Na maggāsana akusaladhammapaccayā parittaṃ akusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na parittana abyākatadhammapaṭisandhi parittaṃ abyākato dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā cha. Na parittārammaṇa kusaladhammapaccayā parittārammaṇo kusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā 21. Na parittārammaṇa akusalana akusaladhammapaccayā parittārammaṇo akusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā 16. Na parittārammaṇo na abyākato dhammo parittārammaṇassa abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammati 21. Na hīnana kusaladhammapaccayā pacchimo kusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā cha. Na hīnana akusaladhammapaccayā hīno akusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hīnana abyākatadhammapaṭisandhi pacchimo abyākato dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā cha. Na micchattaniyatana kusaladhammapaccayā nibbindamattaniyato kusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā cha. Na micchattaniyatana akusaladhammapaccayā micchattaniyatano akusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā cha. Na micchattaniyatana abyākatadhammapaṭisandhi aniyato abyākato dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā cha. Na maggārammaṇana kusaladhammapaccayā maggārammaṇo kusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā 15. Na uppanno na kusalo dhammo uppannassa kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammati satta. Na uppanno na akusalo dhammo uppannassa akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammati cha. Na uppanno na abyākato dhammo uppannassa abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammati satta. Na atītārammaṇana kusaladhammapaccayā atītārammaṇo kusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā 21. Na atītārammaṇana akusaladhammapaccayā atītārammaṇo akusalo dhammo uddisati hetupaccayā hetuyā 21. Na icchatana kusaladhammapaccayā parittaṃ kusalo dhammo uddisati hetupaccayā. Na parittana kusaladhammapaccayā icchato kusalo dhammo uddisati passati, hetupaccayā hetuyā dve. Na hesa taṇhā kusaladhammapaccayā bahiddhā akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na me taṇhā kusaladhammapaccayā icchado akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā dve. Na hesā ārammaṇā kusaladhammapaccayā icchadārammaṇo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ca. Na icchadārammaṇā kusaladhammapaccayā icchadārammaṇo akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ca. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā kusaladhammapaccayā ādidassanaappaṭigho kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na ādidassanaasappaṭiggaṇhā kusaladhammapaccayā ādidassanaappaṭigho kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā kusalassa na ādidassanasamppaṭigghā kusalassa dhammapaccayā ādidassanaappaṭigho kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā kusaladhammapaccayā ādidassanaappaṭigho akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā abyākaṭadhammapaccayā nānidassanasappaṭigho abyākaṭo dhammo uppajjati, hetupaccayā satta. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā sukhāya vedanāya sampayuttadhammapaccayā ādidassanaappaṭigho sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā dukkhāya vedanāya sampayuttadhammapaccayā ādidassanaappaṭigho dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttadhammapaccayā ādidassanaappaṭigho adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā vipākadhammapaccayā ādidassanaappaṭigho vipāko dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Ādidassanaappaṭiggaṇhā vipākadhammadhammapaccayā ādidassanaappaṭigho vipākadhammadhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā neva vā neva vipāka na vipākadhammadhammapaccayā nānidassanasappaṭiggaṇhasappaṭighasappaṭigho neva vipāka na vipākadhammadhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā 21. Na nānidassanasappaṭigho na upādinnupādānīyo dhammo ādidassanaappaṭighassa upādinnupādānīyassa dhammassa ārammaṇapacchedapaccayo ārammaṇi ca. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā anupādinnupādānīyadhammapaccayā nānidassanasappaṭigho anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā 21. Na nānidassanasappaṭiggaṇhā anupādinnupādānīyadhammapaccayā ādidassanaappaṭigho na anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nandani.